Halo semuanya, nantikan beuh lagu Dek Ratna baru yang teungoh syuting di Malaysia, nyoe teungoh syuting bak mall. Walaupun hana gèt lagu, nonton cit beuh. Lagu Boceh cit lom. Tapi nyoe teungoh proses, trép bacut. Lagu bak YouTube beuh. Filem gimana? Kalau filem gohlom, baru na masuk tiga kayaknya ya. Karena fokus ke lagu lé, karena lagu kan hék, ngantoe-ngantoe bajet, peugah klip hék. Jadi meunyoe filem simpel mantong. Kira-kira padum uroe nyoe? Uroe insya Allah 25 uroe saja. Nyan ka jeuet tawoe lom u Aceh. Jadi that pih kangen teuh idéh. Model-model pane tu? Model-model na cit dari droe teuh, na cit. Enteuk lah model jih di Kelantan teuh. Insya Allah. Nyoe nyang nyoe kiban nyoe? Oh, nyoe model atau emang na lagu? Meunyoe kakak nyoe ke model ya, tapi na lagu geuh, yaitu Berita Video. Murlita Channel. Murlita Channel. Murlita PC ya. Oke, terima kasih. Nyoe nyang puta-puta, nyoe puta kegiatan. Karena Boceh pengen baju baru buat syuting lagu. Jadi awai, awai ya kali pakai, cuma pengen jih yang baru. Nyoe kalau na barang sagoe nyoe mungkin. Ini lokasi Mall Malaysia. Ini tingkat berapa ini? Tingkat kedua ya, ke atas naik lagi. Naik ke Limu Manggo. Sini nonton. Jadi nyang bajèe kunèng nyan soe? Produser? Oh, ini produser kita ni. Ini produser kita. Oh, bukan produser kita. Ni produser Bang Boceh. Nyang bajèe itam nyan model, model dari Malaysia. Itu model Dek Ratna dari Malaysia. Tinggal di Malaysia. Oh, ya, tinggal di Malaysia, tapi ureueng Aceh sama kamoe dua. Jadi ini model untuk sementara ya inilah. Yang model lah bèk cemburu beuh. Ya, saboh hai. Hah? Yo, buat filem yang dua. Boceh sekarang filem. Apa? Boceh jikurung-kurung.